Par la musique et les paroles, on va aussi circonscrire le public cible du jeu. Adolescents masculins, souvent, soit shonen, par exemple dans Burning Rangers, Sonic, Knight, pour prendre des jeux phares de la Sonic Team, avec chansons en langue anglaise pour ambition mondiale. Burning Rangers traduit par exemple son introduction japonaise pour l'international, dans laquelle les paroles explicitent un peu la position de la compagnie Sega face à Nintendo par exemple. On y exacerbe des éléments culturels shonen à destination de l'adolescent japonais type. Tu n'es pas seul, tu peux tout faire, ils vont risquer leur vie, héros, ils ne t'abandonneront jamais, sois fort. Tout ça dans un flot d'énergie jazz fusion, chaleureux, intime ou encore rap, électro-vivace par exemple. Avec bien sûr aussi des éléments spécifiquement japonais, sacrifice pour les autres, lutte contre la solitude, discours social plus ou moins préconçu en sous-texte. Dans Burning Rangers, Knight ou chez Sonic, la chanson semble avoir valeur antidépressive et porte également une féerie avec des mots comme magic. Dream Delight, de l'onirique puisque c'est le thème même du jeu Knight. L'impression aussi qu'on s'en mêle un peu les pinceaux entre action shonen ado, effet puéril, magie et ou jazz, pop, rap, électro, metal, soft pour Sonic. Avec des paroles comme « You're the one I was looking for »,« C'est toi que je cherchais », »,« Mythe du coup de foudre ou de l'âme sœur », etc. « Tu es mon préféré »,« You're my number one ». Bref, shonen, action, amour, j'imagine qu'on racole assez large, enfant, ado, voire jeune adulte si possible. Et pour dire que la surcharge ne date pas d'hier, Psycho Soldier en 1986 comporte déjà tout ce qu'il faut de shonen. Magie, mystère en version anglaise, pouvoir dans son cœur, rêve, ciel bleu Aotsora d'Épinal, voyage des Sidans du futur, phénix en version originale, etc. Bref, par-delà les tropes textuelles vues dans la partie 1, type victory, love, Aotsora, ciel bleu aventureux ou mélancolique, figure poétique éculée en OST d'anime, type Tree of Palm. Sonano.
mais aussi bien sûr en jeux vidéo, le ciel bleu, le blue sky de toute une époque californienne chez Sega par exemple, et à ce sujet la bibliothèque sur Takenobu Mitsuyoshi est à voir. Bref, au-delà des sujets clichés et de la simple création d'atmosphère, c'est bien tout un moteur poétique que la chanson permet en jeu vidéo, par la superposition sur le jeu. Maintenant, il faut bien le dire, cette poésie est souvent, et c'est tout le sujet de cette émission, un véhicule de valeur assez ciblé, shonen pour l'essentiel donc, comme on va le voir, avec des exemples encore plus tranchés. On pourrait étudier les textes de chansons selon le genre de jeu. On a vu des jeux assez narratifs dans l'ensemble, RPG, action-aventure, mais si on prend des jeux plus rentre-dedans, le vocabulaire shonen et ou jeux vidéo s'affiche plus vite pour des genres globalement timides en chansons, shmup, jeux de course, jeux de combat. Comme pour le shooter Psycho Soldier, les chansons de Last Bronx et Evil Zone surchargent de sens ces jeux de combat, pourtant a priori peu enclins au récit, profondeur dramatique ou psychologique fantoche donc qui ne coûte pas cher, avec Jaggy Love. Chanson qui a même une version longue pour Last Bronx, et Kiss in the Dark pour Evil Zone, texte d'amour et violence dans les deux cas, romantisme noir, brut, le jeu de combat veut peut-être ici se dédouaner de la bagarre basique, à coups de bisous ou de sexy. Le sujet a déjà été abordé auparavant de la chanson comme sous-texte érotisant ou comme nouvel axe à son jeu, l'idée de croiser érotisme et combat, un baiser dans le noir, Kiss in the Dark, Devil Zone, d'une façon ou d'une autre, le corps doit exulter, c'est ce qu'on nous dit ici. Au fond, le shonen a souvent parlé de combat pour faire triompher l'amitié, bref, on reste en terrain connu, mais le cas de Last Bronx me plaît un peu plus, par ses paroles qui en font des caisses, beaucoup trop, au point presque de renier le combat. L'impression d'une chanson platonique, ne me touche pas, c'est par l'âme et non par le corps que je m'élèverai, ce genre de choses. À la fois hyper shonen bien sûr, mais contre-emploi étonnant pour un jeu de combat. Sega Rally et Final Zone 2, au contraire, sont parfaitement droits dans leurs bottes, pure synthèse shonen sans filtre. La chanson d'intro de Last Bronx provient du portage console, je crois. La chanson My Dear Friend Rally de Sega Rally existe en arcade, avec un seul mot, le mot Rally. Le texte est largement étoffé pour la version salon, comme ajout cosmétique. Dans l'idée de métonymie du jeu par le texte chanté, on a vu que le lexique jeu vidéo ressortait parfois, certes pas avec des termes comme insert coin, option ou select mode, mais time pour time attack, ou le compte à rebours en jeu de course, et encore le verbe fight, tatakau, ont une place réelle. La notion de temps limité en arcade est cruciale, et la chanson Go Go Sega Rally de Sega Rally 2 lui fait par exemple bonne place. Le texte peut donc élargir l'horizon du jeu, le rendre introspectif ou simplement rendre compte du jeu. L'éloge chanté de la vitesse dans Sega Rally 1 revient à appuyer un point fort du jeu, à le décrire. On est presque dans le paraphrasé de l'action à l'image, même si la chanson met l'accent sur le sable, la chaleur, des sensations du rallye que le jeu d'arcade ne traduit pas forcément toutes, malgré la borne montée sur vérin hydraulique. Le titre du morceau contient déjà le « Friend », socle du triptyque shonen « Amitié, persévérance, victoire », puis on trouve le mot « rally » en anaphore, le mot « moteur », clé du jeu. Avec « Ooh, feel it, senses, heartbeat », c'est shonen sexy. «
Enfin, la persévérance est au cœur de toute la chanson. Race to the end, victory, victoire finale, presque combat samouraï à mort, auquel s'ajoutent blazing, storm, voire les mots mission et police, selon la transcription des paroles. On trouve aussi de l'introspection avec see you through, you see beyond, you know what's there, soul, goal, finishing through the sun, presque soleil levant donc, etc. Bref, l'énergie passe assez vite par quelques mots d'une grande force symbolique. Et finalement, nul besoin de phrases entières. Final Zone 2, qui m'a été soufflé par Yacine, est un parfait exemple de texte qui ne prend pas de gants et qui dit tout haut ce que le shonen pense tout bas. Ici, le martial s'en donne à cœur joie. En avant-marche, combattons à mort, regardons les tomber, brûler dans les flammes avec des bazookas, dépêchons avant qu'il soit trop tard, écrasons, détruisons Ruman, c'est-à-dire le méchant du jeu, etc. Esprit samouraï du combat jusqu'à la mort encore, c'est dit texto dans cette chanson masculine du jeu, Bowie's Chance, mais la chanson féminine Momoko Rings n'est pas en reste, mettant un peu plus l'accent sur l'idée de femme à l'arrière, attendant tout du héros, etc. On verra dans l'émission suivante la question féminine en chanson du jeu japonais, mais bref, celle-ci est aussi gâtée en préconçu. Des grandes échelles et de l'absolu, ça frôle le Forever and Ever avec Everything, Always, Anytime, Anyone, Dream, Shooting Star, Through My Heart, I Miss You Baby. Là, c'est la Love Song qui parle, chanson de fille oblige. Ensuite, c'est l'effort de guerre avec Revolution, protéger les vies, il est méchant alors sois fort, tu ne seras pas seul, n'abandonne pas. Bref, Hitori Janai et Akiramenai en filigrane, de véritables mots univers du shonen, récurrents, martelés avec « tes blessures guériront »,« triomphe et repose-toi »,« tu es le meilleur », etc., etc. Et si les versions anglaises de Bowie's Chance et Momoko Rings ont entre autres le mot « dream » en commun, en VO, c'est aussi le verbe « tatakau », combattre, qui fait fil conducteur, c'est QFD. Ici, le texte est limpide, amitié ou amour, persévérance et victoire, toutes les cases sont cochées, bazooka compris donc. Soldier, heart, baby, au fond ces mots pourraient tenir seuls, en boucle, d'ailleurs pour le non-japonisant qui attrape l'anglais iceberg de certaines chansons nippones, cela se résume bien à quelques mots qui concentrent un univers et un sens exacerbé. Heart ou kokoro nous plonge d'office dans le domaine du shonen lyrique, fantasy, romantique. Soldier ajoute la touche action-aventure épique frontale. Baby affiche l'emprise pop, façon de dire qu'on est dans le giron de la grande musique de consommation, que la game music ne fait pas chambre à part, qu'elle sait aussi user et abuser du baby, kiss, etc. Kokoro me souffle encore une fois Yacine, c'est comme yeah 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 en pop music. On l'a tellement entendu qu'il se suffit à lui-même, qu'il incarne tout un modèle, porte tout un univers, tout un discours, à l'instar de Namida, Aosora, Mune no Nakade, Hitori Janai, Larmes, Ciel, Au creux de ta poitrine, Tu n'es pas seul, etc. Tout un chant précaré shonen qui habite notre imaginaire de joueur, que l'on parle ou non japonais. C'est aussi ça, la force de la politique Cool Japan. Bref, on a vu les mots, leur force individuelle, le public qu'ils implicitent, leur fonction métonymique, etc. Mais tiens, faisons une aparté avec un chouette contre-exemple piqué à Yacine toujours, Visioners, sur l'OST de Darius Gaiden. Close,
là où textuellement Sonic dit de foncer, où Final Zone dit de shooter, où Soul Edge commande de montrer tout ce dont on est capable, Visioners propose de fermer nos yeux et notre tête, se fermer, si j'ai bien compris le texte, ce qui, en shmup, où le clignement d'œil est déconseillé, semble assez suicidaire. Mais le jeu est apparemment inspiré de travaux de Jung sur l'archétype, la perception de la réalité, et si l'injonction à fermer les yeux est paradoxale en shmup, la chanson colle à merveille au fond de fresques millénaires métaphysiques qui habitent souvent ce genre ancien du jeu vidéo. Et tiens, pour le plaisir, un live de Zuntata, l'équipe musicale attitrée de Taito. Précision importante, avec Sega Rally, Final Zone, Visioners et nombre d'autres jeux évoqués au cours de ces émissions sur les chansons d'ailleurs, on se trouve sur le terrain glissant des interprétations textuelles. N'ayant pas trouvé les paroles officielles des chansons, j'ai dû m'en remettre aux diverses versions proposées par des internautes, avec les risques d'erreurs d'interprétation que ça implique. Bowie's Chance propose ici les paroles « Carry Before It's Late », mais dans une autre traduction ce sera « Hurry Before It's Late », la version japonaise « Sa Isoge », allez, pressons-nous, irait plutôt en faveur de la seconde, mais on ne peut pas toujours se servir de la langue d'origine, puisque parfois, l'anglais est la seule version existante d'une chanson. La transcription de la chanson My Dear Friend Rally, avec le mot Mission et Police par exemple, me paraît beaucoup moins collée au jeu de course, mais difficile de distinguer les mots dans ce yaourt, et les deux transcriptions que j'ai trouvées fonctionnent à peu près, je crois, donc pas facile de trancher et de décider laquelle croire. Bref, les mots ne sont pas toujours ce qu'ils paraissent, et l'imaginaire de ceux qui transcrivent les paroles joue peut-être, facteur que l'on reverra dans une autre émission au sujet des chansons du jeu Nier en langue imaginaire, mais ça, ce sera pour plus tard, et avant, on verra dans l'émission suivante ce qui a été effleuré ici avec le jeu Final Zone 2, l'enjeu de la chanson féminine dans le jeu vidéo japonais. Merci d'avoir suivi cette partie, et à la prochaine.